Als je weer printje. Jij niet een letter doen. Maar je ma mag je zien in, hè? Normaal was het niet veel, nie. Zolang het korter kom, maar hierdie punte sny ze mezelf af. Okay. Gaan jullie terug? 10. Wat denk je? Gaan pas bij haar. Dat is een make-up klaar. Je moest gezegd ik net drank. Jeez. Je chicken niet bedoel, je drank het maar klaar. Je chicken niet bedoel, je kan maar slikkie krijgen. Maak je nou sap? Ja, wat? Is hierdie nie soos Chinese pop nie? Daar is baie soos 'n Chinese pop, ja. Dit is moeilik. Dit was de eerste keer toe je hare gesnyd en die kinderreis so gesny. Chinese pop. Ja. Toe dit mooi gelyk. Sy die skool kom met die Chinese pop in die ligte stroom. Dit is toe al die ander kinders jou gekopie het. Nou hoe wil jy eintlik jou hare hê?